Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Innal ladzina temen sedune wong akeh yaktumuna kang padha nyimpen sapa ladina ma ing barang angzala kamu nurunake sapa Allah Gusti Allah minal kitabinya tan sing kitab al mustamili kang mengku ala na'ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing atase sifat-sifat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum utai alladzina yaktumuna iku al yahudu wong Yahudi wa yashtaruna lan podo tuku sapa ladina bihi kelawan ma angsalallah tuku samanan klan rego qalilan kang sithik menat dunya saking dunya ayak khuduna tegese padha ngalap sapa ladina hu ing kitab badalahu ing dadi gandene kitab min safalatihim saking rendai ladina yaktumuna fala yaziruna monggo ora padha nglahirake sapa ladina yaktumuna monggo padha ora njelasake sapa ladina yaktumuna hu ing kitab khaufa fautihi ing pote ing kuwatire pote kitab alaihim ing atase ladina yaktumuna ulaika uta mengkono ladina yaktumuna iku ma yakuluna ora padha mangan sapa ladina fi butune mekuta temen dalam wetenge ladina yaktumuna illan naro kejaba geni li annaha karena temen setune nar iku ma alahum nggon baline ladina yaktumuna wala yukallimu lan ora bakal ngomongi hum ing ladina yaktumuna sapa Allah Gusti Allah yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat ghadban krana bendu krana marah alaihim ngatasi ladina yaktumuna wala yuzakkihim lan ora bakal bersihake sapa Allah him ing ladina yaktumuna ayu tahir tegese ora bakal bersihake sapa Allah hum ing ladina yaktumuna min tanasudunubi saking kotore dosa sangking regete dosa walahum lan tetap kadwe ladina yaktumuna ada penuh siksa alimun kang loro limun tegese kang nglarake wa utawi adab iku annaru neraka ula iya ta mengkono ladina yaktumuna iku alladina wong akeh istarau kang padha tuku sapa ladina ad-dalalata ing kesasar bil huda klan tuku nganggo pituduh akhidu terus padha ngalap sapa ladina ha ing dalalah badalahu ing dadi gantine hidayah fid dunya dalam dunya wal adzab lan ganti siksa bil maghfirati kelawan pangapura al-mu'tadi tegese kang disiapake lahum kadhe ladina fil akhirati ing dalem akhirat laulam yaktumu lamun ora padha nyimpen sapa ladina fama asbaro monggo taibu kawok tai suwi-wiji asbaro nyabarake temen apa mahum ing ladina yaktumuna alan nari ngatasi neraka aimat tegese barang asyad tukang luwih banget apa sobrun sobare
ladina yaktumuna wa huwa utawi fama asbarohum iku ta'ajubun sega ta'ajub terkib ta'ajub tegese nggumunake lil mukminina kadhe wong-wong mukmin min irtika bihim nyatane saking numpuk-numpuk ladina mujibataha ing kang majibake neraka min la ghairi mubalatin saking tanpa merduli wa illa lan lamun ora irtikabihim fa ayu sabrin monggo tawin dine sabar lahum kadwi ladina yaktumuna zalika ta monggo kabeh alladzi tegese kang dzikra kang mesti tutur apa ladzi min aklihim nyatane mangane ladina yaktumuna annaro ing geni wa malan barang ba'dahu kang dalem sawise ayat bi annallaha ai bisa babi annallaha lan sebab temen sedune Allah iku nazzala wis nurunake sebab Allah alkitab ing kitab bil haqqi kelawan hak lafat bil haqqi iku muta'alliqun hubungan gumantung bi nazala kelawan lafat nazala tegese ta'alluqe huruf jarba iku lafat nazala fa ikhtalafu monggo padha nulayani sebeladina fihi iku tetep ing dalam ayat haisu amanu ing dalam sekari nenggon nalikane iman sapa ladina bibadi lan sebagian kitab wa kafarulan bodo kafir sapa ladina bibadi lan sebagian kitab bikatmihi kelawan nyimpen kitab wa innal ladzina lan temen setuna wong akeh ikhtalafu kang padha nulayani sapa ladina fil kitab ing dalam kitab bidzalika tegese kelawan mengkono-mengkono ikhtalafu iku wa hum utai ladina iku al yahudu wong-wong Yahudi wakila lan ngendikake iku al musyrikuna wong-wong musyrik fil qur'ani ing dalam Al-Quran haitsu qala ing dalam sekarine ngucap sapa wong-wong musyrik sapa ba'dhum sebagiane wong-wong musyrik utawi Al-Quran iku syi'run syair karangan sastra wa ba'dhum lan utawi sebagiane wong-wong musyrik iku ngucap iku sihrun sihir wa ba'dhum lan sebagian wong-wong musyrik iku ngucap Nabi Muhammad iku kahanatun dukun lafi syiqokin yakti ing dalam pecah khilafin tegese ing dalam nulayani baidin kang adoh anil haqqi saking perkara kang hak Dawe Allah innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi washtaruna bi samanan qalila sesungguhnya orang-orang yang menyimpan apa yang telah Allah turunkan ke muka bumi ini yaitu kitab yang menyimpan tentang sifat-sifat Nabi yang menerangkan tentang sifat-sifat Nabi mereka menyimpannya tidak menjelaskannya kepada umatnya mereka adalah orang-orang Yahudi yang membeli dengan kitab dengan harga yang sangat sedikit dari harga dunia. Artinya mereka mengganti kitab dengan kerendahan mereka sehingga mereka tidak menjelaskan akan takutnya hilangnya kitab tersebut dari mereka. Maksudnya adalah kitab yang dimaksud kitab Taurat itu kan sudah menjelaskan tentang sifat-sifat Nabi, tentang cerita tentang Nabi Muhammad, tapi mereka tidak mengajarkannya kepada umat mereka karena takut mereka nanti kehilangan kepemimpinan mereka sehingga sifat-sifat Nabi itu tidak dijelaskan oleh pemimpin-pemimpin Yahudi itu. Nah, orang-orang seperti itu adalah
mereka makan hasil kerjanya di muka bumi ini seperti makan api. Jadi api yang dimakan mereka, yang menjual ayat-ayat Allah hanya untuk gengsi mereka, hanya untuk kebutuhan hidup mereka, hanya takut kehilangan kepemimpinan mereka. Nah, mereka itu sebenarnya tidak makan di muka bumi ini kecuali api yang mereka makan. Bahkan Allah nanti tidak akan ngomongi mereka, tidak akan berbicara dengan mereka pada hari kiamat, dan tidak akan membersihkannya. Dan mereka sudah disiapkan siksa yang sangat menyakitkan. Mereka itu adalah orang-orang yang membeli kesesatan dengan hidayah, membeli siksa dengan maghfirah. Maka sungguh menakjubkan, membuat kita terheran-heran, kok bisa begitu? Betapa sabarnya menerima neraka, hanya mengganti sesuatu yang tidak seharusnya. Kesesatan dibeli dengan hidayah, siksa dibeli dengan maghfirah. Itu sungguh sangat menakjubkan. Jadi fama asbarohum ala nar ini adalah kalau dalam kitab Nahwu seperti Alfiyah itu namanya syaigot ta'ajub atau terkait ta'ajub, sesuatu yang menakjubkan. Orang kok bisa sabar menerima api neraka dengan mengganti yang bagus-bagus, hidayah diganti kesesatan, maghfirah, ampunan diganti dengan siksa. Semua itu karena sesungguhnya Allah itu menurunkan Al-Quran, itu kitab yang hak, yang benar. Maka barang siapa yang berselisih dengan kitab itu, sesungguhnya perselisihan yang sangat jauh, perpecahan yang sangat jauh. Artinya tak seimbang. Jadi dua ayat ini menerangkan, atau dua ayat ini adalah menerangkan tentang orang-orang Yahudi Madinah ketika itu. Mereka itu kan setiap mengajarkan kitab Taurat di tempat-tempat pengajaran mereka, mereka selalu menyimpan tentang sifat-sifat Nabi. Jadi setiap sampai bab yang menerangkan tentang, atau ayat yang menerangkan tentang Nabi Muhammad, mereka tidak diajarkan kepada santri-santrinya, kemudian disimpan, tidak diajarkan. Nah, itulah ceritanya. Maka sesungguhnya orang-orang seperti itu seperti membeli kesesatan dengan hidayah, atau membeli siksa dengan maghfirah. Sungguh sangat menakjubkan perbuatan mereka. Inilah orang-orang Yahudi Madinah pada waktu itu. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Laisal birra, ora ono kebagusan iku antuwalu, toh madhepake sira kabeh wujuhakum
ing wajah ira kabeh fi sholat ing dalam sholat kibalal masyriqi tegese madhep ngetan wal maghribi lan ngulon nuzila diturunake ayat rotan krana nolak alal yahudi ing atase wong Yahudi wan nasra lan wong Nasrani haitsu za'amu ing dalam sekarine nggon padha nyono sapa Yahudi lan Nasrani dalika mengkono-mengkono madhep walakinnal birra lan tetapine kebagusan aidal birri tegese kang anduweni bagus wa qur'alan diwaca apa al birra bil fathi kelawan diwaca fathah bi fathil ba'i lan diwaca fathah ba'i ai al barra tegese kang agawe bagus iku man wong amana kang iman sapa man billahi lan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan pira-pira malaikat wal kitab lan pira-pira kitab al kutubi tegese pira-pira kitab wan nabiyina lan pira-pira nabi wa atal mala wa atalan ngubahake sapa man al mal ing bondone ala hubbi ai ma'ahubbi dalam sartane kang disenengi man lahu kadhe mal maringake dawil qurba ing pira-pira kang anduweni kerabat al qurbat itu kerabat wal yatama lan pira-pira anak yatim wal masakin lan pira-pira wong miskin wa ibnas sabil lan anak ibnus sabil ay al musarfiri tegese wong-wong kang padha tindakan padha lelungan wasa ilina lan poro wong kang njaluk at-talibina tegese kang padha nuntut wa fi fakr qabilan ing dalem pecate kebudakan ay al-mukatibina tegese pira-pira budak mukatab wal asra lan pira-pira tahanan perang wa aqamalan padha jumenengi sapa man as-shalat ang salat wa atalan padha membayar sapa man az-zakat ang zakat wal mufuna lan padha nuhoni biatihim kelawan janjine man ida ahadu nalikane padha janji sapa man Allah ing Gusti Allah awin nasal ta janji nang menungso wasobirin lan hale podo sabar nusibat dinasepake awal lafad as-sabirina alal madhi yang atase tuduh makna muji ngalem sabar fil ba'sain dalam rekoso asyiddat al-faqri terus banget fakire wadoro ilan nalikane nombo bilahi el marodi tegese nalikane loro wahinal ba'silan dalam nalikane susah waktu syiddatil qitali tegese dalam waktu bangete peperangan fi sabilillah dalam dalane Allah ulaika ta mengkono man amana billahi kabeh al mausufuna tegese kang padha disifati bimaklan barang dzikira kang wis ditutur apa ma iku alladzina ya wong akeh sadaqu kang padha bener sapa ladina fi imanim dalam imane ladina ai ita'ul birri tegese ngajak-ajak kebagusan wa ulaika lan mengkono ladina sadaqu iku hum utawi ulaik iku al muttaquna wong kang padha wedi Allah ing Gusti Allah wong kang padha takwa marang Allah. Jadi ayat ini ketika turun adalah untuk menolak ucapan orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi Nasrani itu mereka mengira bahwa yang namanya bir atau kebaikan itu ya sholat, artinya menghadap kiblat. Jadi mereka menolak Rasul, kiblat kok pindah-pindah, kadang di Baitul Maqdis, kadang di Ka'bah.
itu mereka tidak terima. Maka Allah berfirman, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Yang namanya bir, kebaikan itu bukan hanya menghadapkan wajah ke barat atau ke timur. Artinya bukan hanya sholat, tetapi yang namanya bir adalah orang yang beriman kepada Allah, kepada hari akhir, kepada para malaikat, kepada kitab-kitab Allah, juga beriman kepada nabi-nabi Allah. Itulah yang namanya bir, kebaikan. Tapi tidak cukup hanya itu. Juga mau memberikan harta yang paling dicintai kepada kerabat, kepada anak-anak yatim, kepada orang-orang miskin, bahkan ibnu sabil atau musafir yang sedang kekurangan biaya atau kekurangan ongkos. Kemudian para peminta-minta, itulah orang yang memberikan harta kesayangan mereka kepada mereka semua. Itulah yang termasuk bir. Juga termasuk rikob. Rikob yang dimaksud adalah budak mukatab atau budak tahanan perang, kemudian dijadikan budak. Itu harta untuk mereka, itu mukatab, itu untuk membantu mereka supaya cepat merdeka. Karena budak mukatab itu budak yang sedang menyicil supaya dirinya bisa merdeka. Bukan sembarang budak, karena budak yang masih jadi tanggungan majikan atau kafil itu tidak bisa menerima zakat. Hanya budak mukatab atau orang-orang yang ditahan ketika perang, karena tahanan perang itu umumnya ya kalau tidak bisa ditebus itu dijadikan budak. Itulah Islam, itulah yang namanya bir. Tidak ada yang namanya perbudakan itu dilanggengkan, itu tidak. Islam harus membantu mereka. Tidak hanya itu, tetapi mendirikan sholat, juga membayar zakat yang diwajibkan. Kemudian ketika berjanji mereka selalu menepati. Itulah bir. Kemudian dalam keadaan sulit dia selalu sabar. Keadaan sakit dia juga sabar. Keadaan menakutkan seperti ketika sedang berperang fisabilillah, mereka juga tetap sabar. Mereka itulah yang disifati semua itu orang-orang yang benar imannya, juga selalu mengajak menuju kebaikan. Nah, orang-orang itulah sebenarnya yang namanya muttaqin. Jadi yang namanya muttaqin, orang yang bertakwa itu lengkap. Tidak hanya ibadah tok, sholat tok, tapi termasuk iman kepada Allah. Iman juga tidak boleh kosong, tapi termasuk mau berkorban dengan hartanya untuk kebaikan kerabat, yatim piatu, orang-orang miskin, ibnu sabil, peminta-minta, bahkan budak yang ingin memerdekakan dirinya harus dibantu. Juga yang inti ibadah itu adalah sholat atau membayar zakat. Tapi tidak cukup hanya itu. Muttaqin yang baik itu ketika berjanji selalu ditepati. Ketika menghadapi ujian dari Allah selalu sabar. Baik ujian bagi dirinya, bagi masyarakatnya, umatnya, atau bahkan ketika sedang menghadapi gejolak perang, pertempuran, itu selalu sabar. Itulah orang-orang muttaqin. Jadi muttaqin itu orang yang selalu melakukan amal bir. Amal bir itu adalah iman kepada Allah, berislam, rela mengorbankan hartanya
untuk orang-orang itu. Dan yang paling penting, ia selalu sabar ketika menghadapi kesulitan apapun. Itulah orang-orang yang benar imannya dan termasuk muttaqin. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil-ma'ruf wa ata'un ilaihi bi-ihsan dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Ya ayyuhallazina eling-eling ake amanu kang padha iman sabeladina kutiba diwajibake furida tegese difardhoake alaikum ing atase sira kabeh apa al-qisasu hukum kisos ay al-mumasalatu tegese madani fil qatl dalam kang dipateni wasfan ing dalam sifate wa fi'lan lan penggaweane. Al-hurru tabi wong merdeka iku yuktalu dipateni sapa wong merdeka bil hurri kelan sebab mateni wong merdeka. Wala yuktalu lan ora dipateni sapa hur bil abdi kelan sebab mateni wong budak. Wal abdu lan utai budak iku bil abdi dipateni kelan sebab mateni budak. Wal unsa lan utawi wong wadon iku dipateni bil unsa kelan sebab mateni wong wadon. Wa bayanat lan nerangake apa as-sunnatu hadis anna dzakara temen sedina wong lanang iku yuktalu dipateni sapa dzakar pihak lan sebab mateni unsa. Wa anna ulan temen sedina kelakuan iku tuk tabaru ditembungake limu masalatin krana padane dzakar wa unsa fitine dalam agama. Wala yutalu lan ora dipateni sapa muslimun wong Islam walau abdan lan senajan budak bikafirin lan sebab mateni wong kafir walau furran lan senajan wong kafir iku merdeka. Faman mangautai sapa wong ufiya kang di ngapura sapa lahuman minal qatilaini nyatane sang wong kang mateni minal qatilina nyatane sang wong kang padha mateni minta mi akhi saking getihe sedulur man ay al-maqtul dawse kang dipateni apa syai'un suci bi antara waklan yang tinggal sapa man al-qisaso ing kisos minhu saking qatil. Watanggiru syai'in utawi dinakirahne lafad syai'un iku yufidu ma'edai suqutal qisasi ing gugure kisos bil afwi kelan sebab ngapura an ba'di saking sebagiane man waman lan wong wamin ba'dil warasati lan saking sebagiane ahli waris. Wa fi dzikri akhihi lan iku dalam nyebut lafat akhihi iku ta'atufu da'in ngelemesne nglulutne wong kang dakwa ilal afwi maring ngapura wa idzanin lan ngidine bi annal qatla lan temen sedune mateni iku layak ta'u ora putus apa akhwatul imani sedulurane wong iman. Waman udalafat man iku mubtada syartiyatun kang bangsa man syartiyah au mausulatun utawa man mausulah.
Wal khabar da khabar iku fattibaun monggo iku ditutaki ai fa'ala afi fa'alal afi monggo ing atase wong kang ngapura ittibaun uta manut lil qatil kadhe wong kang mateni bil ma'ruf lan bagus bi ayu taliba lan yen toh iso nuntut sapa afi hu ing qatil bidiyati kelawan bayar tebusan bila anfin lan tanpa kekerasan wa tertibil itba'i lan urut-urutane itba alal afwi ngatasi ngapura iku yufidu ma'edei annal wajibat temen sedune kang wajib iku ahaduma salah sijine dipateni utawa di ngapura wawa utawi dawa iku ahadu qaulai Syafi'i salah sijine dawuh loro Imam Syafi'i dhewe dawuh loro iku qaul qadim lan qaul jadid. Wasani kang nomor loro iku al wajib kang wajib iku al qisasu qisas. Wadiyatu lan utawi denda iku badalun ganti anhu saking qisas. Falau afa mongko lamun ngapura sapa qatil lan maqtul walam yusammi lan ora ngarani ha ing diyah fala syai'a mengora anu suci-suci kumawujud waruji halan diunggulake apa qaul walal qatil lan iku wajib ngatas wong kang matenin adaun utahe mbayar lidiyati maring tebusan ilaihi maring wong kang ngapura ai al afi tegese maring wong kang ngapura wa utawi al afi iku al warisu ahli waris biasa lan bagus bila mutleng lan tanpa ngosongake wala baksin lan orang rendahaki dalika ada mengkono hukum ay dalikal hukmu tegese ada mengkono hukum al-madhkur kang ustin tutur iku menjawazil qisasi saking wenange qisas wal afwi lan ngapura anhu saking qatil alat diati ing atase bayar tebusan iku takhfifun ngendangake ngringanake ay tasilun tegese gampangake merwabikum sang pangeran ira kabeh alaikum atase sira kabeh wa rahmatun lan rahmat bikum lan sira kabeh hais wa sa'an dalam sekarang nggon jembarake sapa Allah fi dzalika dalam mengkono hukum walam yakhtam lan ora diwajibake sapa qatil wahidan ing siji minhuma saking ngapura lan mateni kama katen barang khutima kang diwajibake apa ma alal yahudi ngatas wong Yahudi al qisas ing qisas wa alan nasra lan diwajibake ngatas wong Nasrani adiyata ing bayar tebusan faman mongko te sapa men tada kang lewati wates sapa men az-zalama te zalim sapa men al-qatila ing wong kang mateni bi an qatala kan yen to mateni sapa afihu ing qatil ba'da dzalika ing dalam sause mengkono-mengkono ngapura al afwa tegese ing dalam sause ngapura falahu mongko iku tetep kademan adabun utai seksa mu'limun kang laraki fil akhirat yang dalam akhirat bin nari kelawan naroko au fit dunya utawa yang dalam dunya bil qatli kelawan dipateni ayat niki ayat yang menerangkan tentang hukum qisas. Allah berfirman wahai orang-orang yang beriman diwajibkan bagi kamu qisas di dalam hal pembunuhan. Artinya dengan sifat dan perbuatan yang sama. Maka ketika orang merdeka membunuh
orang merdeka, maka hukumannya adalah dibunuh. Ketika budak membunuh budak, maka hukumannya adalah dibunuh. Dan ketika perempuan itu membunuh seorang perempuan, juga hukumannya dibunuh. Kemudian sebuah hadis menerangkan bahwa laki-laki dan perempuan itu sama ketika sama-sama Islam, sama-sama mukmin. Artinya ketika laki-laki itu membunuh seorang perempuan, juga laki-laki itu wajib dibunuh. Karena sesungguhnya itu sama di dalam agama. Maka tidak bisa dibunuh seorang muslim atau seorang budak yang Islam itu membunuh orang kafir, maka kisosnya tidak bisa dibunuh. Walaupun orang kafirnya merdeka, yang membunuh adalah budak tapi muslim, maka si budak yang muslim yang membunuh itu tidak bisa dihukum bunuh kisosnya. Karena beda tingkatan antara orang kafir dan orang Islam. Kemudian apabila orang yang dibunuh itu memaafkan, artinya tidak menuntut sesuatu, maka wajib itba' bil ma'ruf, artinya wajib mengikuti aturan yang baik, yaitu ketika orang yang dibunuh atau ahli warisnya itu memaafkan, maka bagi yang membunuh itu wajib membayar diyah atau denda. Dan orang yang memaafkan itu boleh menuntut tebusan atau harta, tapi tanpa kekerasan. Dengan demikian, memberi maaf itu adalah bisa berfaedah atau memberikan hukum bahwa ketika seseorang itu membunuh kepada orang lain, maka hukumnya yang pertama adalah wajib dibunuh, itu qisasnya. Tapi kalau tidak, maka hukum berubah menjadi membayar diyah apabila orang yang dibunuh atau keluarganya itu memaafkan. Artinya yang pertama hukumnya adalah wajib dibunuh. Tapi kalau memaafkan, maka hukumnya wajib membayar tebusan atau uang. Itu adalah qaul dari salah satu qaulnya Imam Syafi'i. Salah satu daripada dua qaulnya Imam Syafi'i. Kemudian yang kedua adalah wajib qisas dan wajib diyah. Itu diyah tetap sebagai ganti daripada qisas apabila yang dibunuh atau keluarganya memaafkan. Tetapi apabila tidak menyebut sama sekali, tidak menuntut akan tebusan, maka tidak wajib membayar apa-apa, dan qaul itu adalah diunggulkan. Kemudian bagi orang yang membunuh, maka tetap wajib dia membayar denda kepada orang yang memberi maaf tersebut. Apabila keluarga atau ahli waris itu memaafkan, seorang pembunuh tetap wajib membayar apabila dimaafkan. Tidak bisa lepas tangan. Artinya membayar atau berbuat kebaikan. Artinya tidak boleh sama sekali mengosongkan. Artinya tidak membayar atau memberi tali asih sama sekali, apalagi merendahkan, tidak. Jadi ada'un bi ihsan itu tetap memberi paling tidak tali asih. Kalau tidak, yang memaafkan itu masih bisa menuntut tebusan atau harta apabila sudah memaafkan.
Dan demikian itu adalah hukum Allah yang meringankan dan juga sebagai rahmat Allah bagi hambanya. Artinya Allah memberi keluasan tentang hukumnya, tidak kaku. Maka yang pertama hukumnya wajib dibunuh, yang kedua apabila memaafkan itu wajib membayar diah atau tebusan. Berbeda dengan hukum Yahudi atau hukum Nasrani. Kalau hukum Yahudi itu hukumnya wajib tetap kisos, harus dibunuh. Kalau membunuh wajib dibunuh, tidak ada pilihan. Tetapi kalau orang-orang Nasrani, hukum kisos itu hanya wajib membayar denda, tidak diwajibkan kisos tapi diwajibkan membayar denda. Itu kalau hukum Nasrani atau yang ada dalam kitab Injil. Maka apabila orang itu sudah memaafkan tapi masih menuntut membunuh orang yang membunuh, maka orang tersebut akan mendapatkan siksa dari Allah SWT, siksa yang sangat menyakitkan. Di akhirat nanti dimasukkan neraka. Tapi kalau di dunia berarti orang tersebut wajib dibunuh. Artinya seumpama orang itu sudah memaafkan. Artinya kalau sudah memaafkan kan tidak menuntut kisos. Maka ketika sudah memaafkan dia tetap membunuh orang yang membunuh, maka dia nanti akan kena kisos. Artinya wajib dibunuh lagi. Karena membunuh, hukuman kisos itu yang membunuh adalah al-guju, tukang bunuh, bukan orang yang dibunuh atau keluarganya. Kalau keluarganya yang membunuh membalas dengan membunuh, itu dia juga kena hukum kisos. Karena yang wajib membunuh atau melaksanakan kisos itu bukan dari orang yang dibunuh, tapi dari pemerintah atau kepala negara. Demikian ngaji pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.